Goedemorgen allemaal, van harte welkom. Selamat pagi, selamat datang semuanya. Laten we deze dienst beginnen en in gebed gaan. Mari kita akan mulai ibadah ini dengan Vandaag zullen we doa. ook het avondmaal houden. Juga sebentar kita akan mengadakan perjamuan kudus. Halleluja. Dank u wel, Vader God, voor deze ochtend, Heer. Terima kasih Bapak Surgawi untuk pagi yang baru. Dank u wel dat we hier als een gemeente bij elkaar mogen zijn, Vader Boleh God. kembali datang bersama-sama sebagai jemaat. Heer, wij willen uw aangezicht zoeken, Vader Dan God. ingin mencari wajah-Mu Tuhan. Onze lofprijs en aanbidding aan u geven. Memuji, menyembah Engkau. En deze ochtend ook het avondmaal hebben, Vader God. Mengikuti perjamuan kudus. Uw liefde aan ons te gedenken, Vader God. Merenungkan atas kasih-Mu ya. Dank u wel, Heer. Terima kasih Tuhan. Deze nieuwe week willen wij binnengaan samen met u, Vader Dan God. juga untuk masuk minggu yang baru. We stellen onze harten dan ook open, Vader, Kami membuka hati kami om uw woord te ontvangen, Heer. untuk menerima firman-Mu. Dank u wel, Vader God, Terima kasih dat u alleen verhoogd mag zijn op deze plek, Heer. Hanya Kau saja kami sembah hari ini. En wij vragen om uw leiding, Dan kiranya Kau memimpin kami dat u deze dienst mag leiden met uw geest, o Heer. oleh Roh-Mu yang Van het kudus. begin, het midden tot het einde, Dari Vader. awal pertengahan sampai akhir. Zodat het ieder van ons aangeraakt mag worden door uw aanwezigheid, Vader. Semua kami boleh dijamah. Dank u wel, Heer. Terima kasih. Van het glorie en eer geven wij u alleen. Segala puja umat syukur kami In berikan. de naam van Jezus bidden wij. En de ieder zegt. Amen. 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 Ik wil u uitnodigen om op te staan. Laten we onze Heer prijzen deze ochtend. Amen. Heilig is waardig. Ontvang alle glorie en eer. Hij is de koning van de troon, onze leven.
Hanya itulah yang kita betulkan di dalam hidup kita. Laat onze harten gereed maken voor het woord. Bapak Ibu, kita siapkan hati untuk firman Tuhan. En laten we zijn liefde aan ons overdenken. Amen. Kita akan merenungkan kasih We Tuhan. mogen weten dat Hij altijd met ons is. Selalu menyertai kita. We houden ons vast aan uw woord, o God.
rahmat-Mu setiap hari selalu baru Tuhan. En uw werk dat steeds weer vernieuwd is. Mari saat ini Kau berbicara pada kami umat-Mu Heer, dat u tot een ieder van ons zal spreken, tot dan uw volk. jamah lawat setiap dari kami. En raak het ieder van ons aan en wees met ons. Kami membutuhkan hadirat-Mu dalam kehidupan kami. Want wij hebben uw aanwezigheid nodig in ons. Hanya hadirat Allah yang kami butuhkan. Enkel alleen de aanwezigheid van God hebben wij nodig. Dan biarlah setiap pujian penyembahan kami menjadi dupa yang harum. En dat elke lofprijs en aanbidding van ons hier als een reukoffer tot u mag zijn. Dan kami percaya semua malaikat yang ada di surga bersama-sama dengan kami En Heer, dat alle engelen, Heer, en samen met ons, menaikkan pujian penyembahan. dat al deze lofprijs en aanbidding hier tot u mogen komen. Persatukan kami oleh Roh yang kudus. Dat u ons die eenheid zal geven, Heer, door de Heilige Geest. Teman-teman saudara kami yang melalui live stream juga mengikuti ibadah ini ya Tuhan. Ook zij, Heer, die via de livestreaming ons volgen. Dan khususnya kami yang ada di onsite saat ini, mari Maar ook voor ons die hier fysiek aanwezig zijn. biar Roh-Mu yang kudus bekerja Tuhan. Dat uw Heilige Geest hier zal Sehingga aanwezig. firman yang kami dengar Opdat het woord dat wij mogen horen menjadi rema di dalam kehidupan een kami. rema mag zijn in onze leven. Kami lebih lagi mengerti apa kehendak Bapa di surga, Dat wij meer mogen weten de wil van uw Vader in de hemel. baik, berkenan dan yang sempurna. Wat goed is, behaagd is en volmaakt is. Terima kasih Bapa. Dank u wel, Vader. Kami siap untuk mendengarkan yang terbaik. En wij zijn klaar om te horen het beste, Heer. Hanya di dalam nama Tuhan kami, En enkel alleen in de naam van onze Heer, Yesus Kristus, Jezus Christus, Tuhan dan Juru Selamat, onze Heer en onze eeuwige God, kami berdoa. bidden wij. Amin. Amen. Silakan duduk Bapak Neemt Ibu. u plaats. Shalom. Shalom. Sekali lagi saya katakan shalom. Shalom. Selamat pagi. Goedemorgen. Selamat bergabung di ibadah Wees GSKI welkom Rotterdam. bij ons GSKI Saudara Rotterdam. juga yang ada di rumah, Zij die ook thuis aanwezig zijn. kita dipersatukan oleh Roh Kudus pagi hari ini. Wij Amin Bapak Ibu. vandaag één mogen zijn in de Heilige Geest. Sebelum kita sebentar mengikuti perjamuan kudus Bapak En Ibu yang di voor rumah, dat wij deelnemen aan de avondmaal, dimanapun saudara berada, ook zij die via de livestream boleh bersama-sama dengan kami mengikuti perjamuan kudus. mag je ook deelnemen aan de avondmaal. Saudara yang di rumah mungkin bisa dipersiapkan teh air putih, En zij die zich thuis bevinden, waar dan ook, mag je klaarmaken de thee roti, crackers Bapak Ibu, of water, crackers of brood, sebagai lambang dari als een symbool darah dan tubuh Kristus. van het bloed van de Heer Jezus. Karena kita merenungkan, Omdat wij gaan overdenken, kita memperingati maar ook aan denken. penderitaan dan kematian Tuhan Het Yesus, lijden en het Bapak sterven Ibu, van de Heer Jezus. sehingga kita ini semua dilayakkan menjadi anak-anaknya. Opdat Amin, Bapak wij Ibu. allen waardig zijn als kinderen van God. Semua oleh karena karunia kasih setia dari Tuhan kita. En ieder van ons alleen door zijn genade en zijn liefde. Pagi hari ini Bapak Ibu saya ingin sharing firman Tuhan Vandaag wil ik samen met u delen het woord van God. yang bersifat doktrin, Dat over de doctrine ya, gaat. yang bersifat leer, pelajaran. Het leren, Ya, karena ini penting sekali want het Bapak is Ibu. heel erg belangrijk, broeders en Untuk zusters, dimana kita lebih lagi waarin wij juist meer ya belajar lebih dalam. meer dieper in leren. Saya pun juga Ook ik, ya walaupun sudah bertahun-tahun menjadi hamba Tuhan, ook al ben ik jaren al een dienstknecht van God. ya saudara, Alkitab itu seperti sumur yang airnya tidak habis-habis. Ja, en de Bijbel moeten we zien als een bron van water dat nooit ophoudt. Dan kita harus belajar. En wij moeten Amen. juist gaan leren. Amen. Ya, kita diberikan kesempatan oleh Tuhan De Heer geeft ons de gelegenheid untuk lebih lagi mengerti apa kehendak Tuhan. om juist meer te weten de wil van God. Nah, tema saya pagi hari ini En het thema voor vandaag, yaitu kemuliaan Allah yang hilang. ja, het gaat om het kwijtraken aan Gods heerlijkheid. Satu hal yang harus kita ketahui Bapak Ibu, Eén ding wat wij moeten weten, satu hal yang harus broeders en kita zusters, sadari, ook daarin bewust van kita worden selalu pahami en dat we ook weten bahwa kekristenan itu bukanlah agama. dat het christendom is geen religie. Ya.
Kekristenan itu bukan hanya Het christen zijn is niet alleen sebuah keyakinan een manier van een zekerheid yang harus dipercaya, waarin wij moeten geloven, tetapi kekristenan itu maar adalah juist het christen zijn is jalan hidup, het levensstijl, onze levensstijl. bukan agama En kekristenan. niet religie. Bukan sesuatu keyakinan En niet de zekerheid yang dipercayai, waarin men gelooft. ya, yang menjadi En dat is geworden menjadi suatu dogmatis, menjadi suatu peraturan-peraturan Bapak en Ibu. dat wordt als regels beschouwd. Tetapi kekristenan itu adalah jalan hidup. Maar het christen zijn is het levensstijl. Dalam hidup kekristenan, Het leven van de mens, van de christenen, ya, di dalam hidup kekristenan in het leven van een christen, yang penting wat belangrijk dan is, yang terutama maar ook als eerste, als het allerbelangrijkste, adalah di mana kita ini menjalani sebuah cara hidup yang istimewa, is dat wij dus de weg gaan bewandelen dat juist buitengewoon bijzonder is, seperti yang telah dikenakan oleh Tuhan die Yesus. door de Heer Jezus als voorbeeld is gegeven. Itulah sebabnya Bapak Ibu, En daarom, broeders en zusters, orang yang mengaku percaya kepada Tuhan Yesus, zij die zeggen of toegeven dat ze geloven in de Heer Jezus, ya, harus moeten mengikuti jejaknya, moet juist zijn doen en laten gaan volgen. sehingga pantas disebut sebagai orang Kristen. En dan pas kan men zeggen en zich benoemen als christenen. Saudara paham yang saya maksud? Begrijpt u het? Saudara ngerti? Begrijpt u het? Jangan jadi orang Kristen yang KTP, Bapak. En het moet niet zo zijn dat je een christen zijn als jouw identiteit. Kalau di Indonesia mah, In Indonesië, nggak tahu sekarang ya. ik weet niet nu, Dulu-dulunya kalau Maar kita vroeger. punya KTP ada als agama ya. ze een identiteit hebben, dan hebben wij. Ada identitasnya. Ja, en daar staat dus in die identiteit Apa agamanya? wat jouw geloof is. Masih nggak sampai sekarang? Is het nog nu ook? Soalnya saya nggak punya KTP. Want ik ben niet voorzien van een Indonesische Saya belum punya KTP di sini. Wie heeft dat? Ada ya? Masih ada nggak Staat agama? het nog op? Ya. Dat het aangegeven wat betreft jouw Ja. geloof? Di Indonesia kan mah begitu ya. In Tapi kalau di Indonesië sini is kan dat, kita maar udah hier, in Nederland, udah sekuler. ja, is het algemeen. Ya, di sini kita udah Wij. jadi pendekar semua, Saudara. Amin. Jadi jangan diaminin. Di sini mah udah nggak agama-agama itu udah. Ja, hier in Nederland is wat geloof betreft, dat is niet belangrijk. Godsdienst itu cuma Ja, ada dat di is museum. niet meer- Het Ada di museum. bevindt zich alleen bij de museums. Di Rijksmuseum di Het Amsterdam. Rijksmuseum in Amsterdam. Ya. Saudara paham yang saya maksud? Begrijpt u Bapak wat Ibu? ik bedoel? Paham, amin? Begrijpt u het? Ya. Orang yang mengaku percaya kepada Tuhan Yesus, Zij die zeggen of toegeven dat ze geloven in de Heer dan saya Jezus. percaya semua kita yang ada di En ik sini, geloof dat wij allen die hier aanwezig zijn, kita bilang kita wij percaya zeggen saya ook dat orang wij Kristen. geloven, wij zeggen ook dat wij een christen Sebelum saya zijn. lahir udah Kristen. Voordat ik geboren ben, ben ik zelf al een christen geworden. Hebatnya orang Kristen. Zo geweldig is een christen, Ya, kan? toch? Tetapi justru orang yang mengaku percaya kepada Tuhan Yesus Maar juist zij die zich toegeven dat zij in de Heer christenen zijn, Harus. geloven, mengikuti jejaknya moet juist de levenspad sehingga dia pantas disebut sebagai orang Kristen. van God gaan bewandelen. Dan pas kan men zeggen dat hij een christen is. Ya. Jalan hidup Het levensstijl, atau kehidupan yang dikehendaki oleh Allah of het leven dat is toegestaan door God, yang harus dikenakan oleh setiap orang die percaya. wij als gelovigen moeten gaan dragen of Ja. doen, Bapak Ibu, broeders en zusters, adalah is bagaimana kita menunjukkan, ya, menyelenggarakan hidup
yang diciptakan oleh Allah sesuai dengan kehendaknya. Hoe wij dus het moeten dragen, het laten zien naar de wil van overeenkomstig met die van God. Wah, bagus. Ini vertalingnya bagus. Betul, saudara. Saya ulangi sekali lagi. Nogmaals, Ya. Jalan hidup, het levensstijl, kehidupan yang dikehendaki oleh Allah, het levensstijl die de wil van God is, yang harus dikenakan oleh setiap orang percaya. die wij moeten dragen of bewandelen als gelovigen, Ini dengar baik-baik. en heel goed luisteren, Adalah is bagaimana kita harus menunjukkan, hoe wij moeten laten zien, openbaren, bagaimana kita menyelenggarakan hidup hoe wij het leven moeten naar een leven yang diciptakan oleh Allah dat geschapen is door God, sesuai overeenkomstig dengan kehendaknya. met de wil van Hem, van God. Nah, ini En dit is, nggak begitu simpel apa yang saya ucapkan. het is niet simpel dan wat ik heb gezegd. Dan saya harap saudara En ik hoop benar-benar menyadari, mencamkan, mengerti. Ik hoop dat we daar bewust van worden en ook begrijpen. Ya, nanti di rumah dikunyah. En dat wij thuis dus gaan malen of kauwen. Ya, Bapak Ibu. Kunyahnya bukan En kauwen gitu, saudara. is niet kauwen. Ik heb niet over kauwen met onze mond, zoals we voedsel kauwen. Kita kunyahnya di sini. Maar we gaan juist kauwen hierin in onze hersenen. Di dalam verstand In kita. onze verstand. Di dalam gevoel kita. In onze Amen, Bapak Ibu. gevoel. Ya. Amen. Amen. Sehingga Opdat, zodat firman itu menjadi het woord rema. een rema zal worden. Nggak hanya sebagai logos. En niet alleen als logos. Percuma kalau kita tahu Het firman, heeft geen zin, of heeft geen zin als het woord. kita hanya menjadi pengetahuan, kennis. Als we alleen maar als kennis hebben. Ya, karena mati Bapak Ibu. Want dat is dan al dood. Ya. Tapi firman Maar het yang woord kita jalani, kita die wij praktekkan in praktijk brengen of in bewandelen, akan menjadi rema. zal dan rema worden. Ini yang kita butuhkan En Bapak dit Ibu. is wat wij nodig voor hebben. Ada amin Bapak Ibu? Is er amen? Ada amin? Is er amen? Jadi kehidupan yang dikehendaki oleh Allah De wil, de levensstijl dat de wil van God yang is, harus dikenakan die wij moeten gaan oleh saudara dragen, dan saya u en ik, adalah di mana kita ini menunjukkan is hoe wij het laten zien bagaimana kita menyelenggarakan en hoe wij het gaan naleven, hidup het leven yang diciptakan oleh dat Allah geschapen is door God, sesuai dengan overeen kehendaknya. met zijn wil. Ya. Jadi tata laksana hidup Dus onze leven, ya, seperti yang telah dikenakan oleh Tuhan Yesus, die door de Heer Jezus ook, dat Hij ook had gedaan, als Yes. voorbeeld gaf, itu adalah bentuk, is een vorm, itu adalah standar yang ideal is een ideale standaard, yang dimana waarin Elohim Yahweh, Elohim Yahweh, Bapa di sorga, Vader in de hemel, ya, Bapa di sorga Vader in de hemel, menghendaki het ook wil, yang dimana kita harus kenakan waarin wij juist dat moeten gaan dragen di dalam hidup kita. in onze leven. Saudara paham? Begrijpt u het? Ya, saudara masih bisa ngikutin? Kunt u mij nog volgen? Amin Bapak Ibu. Amen. Ya. Sekali lagi nih saya katakan, Nogmaals, saya katakan ini Bapak Ibu. zeg ik, Tata laksana hidup, het levensstijl, kehidupan yang telah dikenakan oleh Tuhan Yesus itu sebagai standar, het leven die de Heer Jezus zelf had gedragen is als standaard, sebagai contoh. als voorbeeld. Ya, kita nggak lihat contoh orang-orang En we gaan niet naar voorbeelden van anderen zien, Pendeta-pendeta, van voorgangers hamba-hamba of Tuhan dienstknechten van atau God, nabi-nabi yang ada of de profeten di Alkitab die in tercatat. de Bijbel staan Tapi geschreven. kita melihat tokoh Maar wij zien juist het voorbeeld Yesus van de Heer Jezus sewaktu dia datang toen sebagai hij manusia. kwam als Bapak Ibu. mens. Amin. Amen. Sebagai manusia dia Als datang mens kwam hij dan Alkitab mencatat en de Bijbel schreef dia ook. sendiri tahu Hij zelf apa itu wist dosa, wat zonde apa is, itu pergumulan, wat strijd is, apa itu of penderitaan. wat lijden is. Karena dia sebagai darah dan daging Dat sama seperti hij manusia, Bapak is Ibu. zelf is als Amen. vlees en bloed.
Amin Bapak Ibu. Amen. Ya. Kita melihat Yesus itu Wij zien dat sebagai Jezus manusianya. als de mens Tentu dia dijadikan oleh Tuurlijk. Bapa di sorga is hij door zijn Vader in de hemel sebagai Tuhan dan Allah. als Amin, Bapak God, Ibu. als Heer. Ya. Tetapi sebagai manusia Maar als mens zijnde dia mempertunjukkan bagaimana cara hidup liet zien hoe je moet leven. sesuai yang Bapa Overeen met van de Vader, Elohim Yahweh Elohim Yahweh, kehendaki. het heeft gewild. Dan dia bayar sampai mati Bapak En Ibu. hij had het moeten Aduh. betalen tot zijn dood. Nyawanya diberikan Zijn lichaam untuk kita Bapak Ibu. had hij voor ons gegeven. Makanya En daarom, setiap bulannya kita elke maand mengambil bagian di dalam perjamuan nemen wij kudus deel aan de avondmaal, supaya kita zodat wij merenungkan, gaan overdenken, memperingati maar ook daaraan denken, kasih dari Tuhan. de liefde van de Heer Jezus. Siapa standarnya Bapak Ibu? En wie is de standaard daarin? Siapa contoh yang harus Wie is kita de contohin? voorbeeld? Wie is de voorbeeld voor ons? Of Siapa? is de voorbeeld? Wie? Halo? Hallo? Kok nggak ada orang di sini? Er is niemand. Siapa? Wie? Tuhan Dat Yesus. is de Heer Jezus. Ya, sebagai standar, Als standaard, sebagai saudara, als moeders en Contoh. zusters een voorbeeld, ya, sebagai als suatu kehidupan yang Een leven. ideal yang dikehendaki oleh Bapa di surga. als een ideale leven naar de wil van God, van de Vader. Tentu saja sejak mulanya En natuurlijk vanaf het begin, Allah Bapa ya God de Vader sudah memiliki rancangan. heeft al plannen. Allah Bapa itu De pada Vader, awalnya vanaf het begin sudah al, merencanakan had hij al een plan, ya, merencanakan kehidupan een plan met het leven, ya, yang dimana setiap manusia waarin elk mens, harus jalani. ieder mens dat moet gaan bewandelen. Tetapi Bapak Ibu, Maar broeders en zusters, oleh karena kejatuhan manusia itu di dalam dosa, door de zondeval van de mens, manusia de mens tidak lagi memiliki heeft dus niet meer jalan hidup het leven ya atau kehidupan of het leven sesuai kehendak Tuhan. overeen met die van God. Ya. Ini nih masalahnya di sini. Hier ligt dus het probleem. Masalahnya Het probleem di mana is, Bapak Ibu? waarin ligt het probleem? Sewaktu Adam dan Hawa Toen Adam en Eva jatuh dalam dosa. in zonde viel. Ya. Sebenarnya Allah Eigenlijk God, Bapa di surga Vader in de hemel, sudah merencanakan kita semua heeft eigenlijk al een plan voor een ieder van ons. apa yang baik, Wat goed is, apa yang bagus, wat goed apa yang is, mulia, wat verheerlijkt is, apa yang glorieus is, yang indah di mata Tuhan. wat mooi is in Gods ogen. Ya, amin Bapak Ibu. Amen. Ya. Ingat dia Weet, ya di Mazmur sudah mengatakan Psalmus zegt ook, bahwa masih kita di dalam rahim zolang ibu wij kita, in de baarmoeder van onze Allah moeder sudah is, merencanakan saudara, had God al een plan. sudah membuat Hij had al een plan, luar biasa. Amin Bapak dat is Ibu. buitengewoon. Ya, sudah membuat Hij kita had ons al gevormd dengan kehendaknya. naar de wil van hem, Cuma karena naar zijn wil. manusia Maar het is omdat de mens jatuh dalam dosa in zonde is gevallen, sehingga manusia waardoor de mens tidak memiliki tata laksana hidup geen leven atau kehidupan yang dikehendaki oleh Bapa di surga. of geen leven heeft naar de wil van God. Makanya kitab Roma pasal 3 En daarom zegt in Kita baca ya. Romeinen 3, Roma pasal yang ketiga Romeinen 3, ayat yang ke-23 Bapak Ibu. vers 23. Romeinen 3, vers 23. Yuk kita baca sama-sama Laten we ya. samen gaan lezen. Roma pasal 3 ayat yang ke-23 Romeinen 3, vers 23. ya. 3, 2, 1. Karena semua orang telah berbuat dosa dan telah kehilangan kemuliaan Allah. Ja, want allen hebben gezondigd en missen de heerlijkheid van God. Bapak Ibu, konteks dari pasal ini En broeders en zusters, het
context van deze Ya, tekst konteks dari ayat ini en context van deze vers ya, atau keseluruhan dari buku of het Roma, gehele van Romeinen, boek van Ja. Romeinen, boek van Romeinen. konteksnya itu berbicara mengenai iman dan pembenaran. En dit spreekt over geloof en waarheid, Geloof en rechtvaardiging. over rechtvaardiging. Ya, ini aduh bagus sekali saudara. Iman Geloof dan en pembenaran. Artinya rechtvaardigheid. Dat just, betekent justification. Pembenaran itu artinya rechtvaardig. ja, rechtvaardig of Jadi gerechtvaardigd. oleh karena iman Door kita geloof. diselamatkan. Ya kan? Worden wij- Amin, Bapak Ibu. Door geloof worden wij gered. Oleh iman kita Door dibenarkan. geloof worden wij gerechtvaardigd. Tapi sebenarnya kita belum benar-benar benar. Eigenlijk zijn we nog niet waar. Nog niet Gerechtvaardigd. gerechtvaardigd. Ya. Kita sudah dibenarkan Wij worden al karena gerechtvaardigd iman. door Amin. geloof. Amin Bapak Ibu. Amen. Karena kita mengaku Yesus sebagai Tuhan. Omdat wij toegeven dat ons de Heer Jezus Hanya maar belum alleen nog niet benar-benar waarlijk benar. gerechtvaardigd. Saudara paham ya? Ngerti ya? Begrijpt het? Makanya En saudara daarom di dalam buku ini, buku in Roma, deze boek van Romeinen, nanti saudara bisa baca dan kunt seluruhnya u ya. thuis verder Dan lezen. saya bakalan juga bulan ini, khususnya bulan Mei, En ik hoop ook in de maand mei kita akan lebih dalam lagi, dat we saudara. juist meer daarin dieper ingaan. Lebih dalam lagi Dieper belajar, ingaan wat betreft het leren. belajar mengenai Leren over iman dan keselamatan. geloof en behoudenis. Amin Bapak Ibu. Amen. Saudara udah pasti selamat? Bent u van overtuigd Ja. of zeker dat u al gered bent? Ada yang bilang insya Allah. De ene zegt naar Gods wil. Ada yang bilang amin tapi aminnya berat. Nou, iemand anders Ja, zegt nggak apa-apa, saudara. amen, maar de amen is best wel zware last. Kalau saya aminnya Mijn karena amen aman is aja saudara. omdat het aman comfortabel Karena kalau nggak amin nggak habis nanti khotbahnya di sini. Ya? Als je alleen maar amen zegt, dan zijn we nog niet klaar met het woord. Jadi kita pagi hari ini Dus deze ochtend kita akan mengupas ayat ini ya. gaan Bapak Ibu. gaan we deze vers eruit halen of Kita schillen. lebih lagi menggali, We gaan er meer op in. ya, menggali We kebenaran gaan iman. juist het woord van God juist Seperti meer eruit halen. kalau orang mau mencari emas ya di tambang emas, Zoals bijvoorbeeld iemand die op zoek is naar goud. menggalinya Daar gaan ze juist eruit halen. tambah dalam, Dan gaan ze tambah juist meer eruit halen, eruit zoeken. emasnya tambah En bumi. hoe meer ze eruit halen, zoeken, wordt het goud juist meer. Ini bukan Mas Wahyudi saudara, bukan Mas Andreas, tapi Oh, dit emas is yang Mas, beneran. ja, ik kan het vertalen, maar ze in het Nederlands. Ya. Rupanya kemarin saya baca di Bleek dus gisteren dat ik had gelezen. Myanmar, di Burma ya, In saudara. Burma. Mereka menemukan robain. Had men dus in Burma had men een robijn gevonden. Robainnya ada En deze robijn 2.200 karat, 2200 2.200 karat. karaat. Warnanya cantik sekali. En wat de kleur betreft is heel mooi. Saya pikir robain itu was verzachter kayak semacam was middle itu ya. Kok tadi ketawa? Ik dacht dat robijn, dus die wasverzachter, die merken robijn. Was middle. Of Cuci baju ya. Nggak taunya robain itu. Bleek dus, daar hebben ze over robijn. Robain itu lebih tinggi dari diamant Robijn rupanya. is qua waarde hoger dan een diamant. Saudara paham, saudara ngerti saya? Begrijpt u wat ik bedoel? Lebih mahal dari Meer berlian. waardevol dan een diamant. Iya, dia berlian diamant kan. Lebih mahal. Meer Ya, dan diamant. rupanya mereka menggali Dat di zij meer gingen uitgraven. Myanmar ini ya. Gingen uitgraven. Menemukan saudara. En vond dus. Tahu berapa meter di bawah? Weet u hoeveel meters ze uiteindelijk dat hebben gevonden? Nanti saudara cari di koran. Dan gaat u. Ya. Kalau saya ceritain nanti Als ik dat verder saudara ga pikir vertellen, dan denkt u ini cuma Pak Ivan aja nih. dat alleen Pak Ivan. Tapi benar saudara, Maar het is waar.
Begitupun firman Tuhan. Zo is het ook met het woord Kalau van kita God. cuma baca, Als we alleen maar het woord gaan lezen, karena semua orang telah berbuat dosa dan telah kehilangan kemuliaan Allah. en als we alleen het vers hebben gelezen, want allen hebben gezondigd en missen de heerlijkheid Tapi van God. kalau kita nggak mengupas, kita Maar tidak als we het niet verder menggalinya, uitgraven, kita tidak akan menemukan robain dan di zullen dalam we firman nooit Tuhan. het robijn in het woord van God te vinden is. Amen. Amen. Ya. Jangan kita hanya cuma dapat perak-peraknya aja, Ja, saudara. laten we niet alleen, perk is dat een stuiver? Silver. Oh, zilver. Walaupun silver juga bagus ya, Ook al is zilver mooi, tapi kan kita maunya robain. maar we willen juist die robijn hebben. Nah, yuk kita lihat ya. Laten we lezen. Karena semua orang telah berbuat dosa. Want allen hebben gezondigd. Ya, saudara perhatikan kata berbuat dosa. En let op dat zin van allen hebben gezondigd. Ya, kita perhatikan kata dosa aja. Ja, we gaan let alleen op het woord gezondigd. Ya, berbuat dosa. Gezondigd, zonde begaan. Ini artinya Bapak Ibu, Dit betekent, broeders en zusters, ada sesuatu kemelesetan. dat er iets is dat juist afwijkt, uitglijdt. Dosa itu artinya kita Zonde betekent dus meleset, dat we afwijken, uitglijden. tidak kena sasaran. Dat we dus de plank hebben gemist. Makanya kalau En daarom, di dalam bahasa Hamartia, ya, di dalam bahasa Grekanya, in het Grieks, ya, ini dosa Bapak Ibu ya. zonde, Karena dosa itu en zonde banyak sekali definisinya, heeft artinya. heel veel betekenissen. Kalau dosa di dalam perjanjian lama, Als we het hebben over zonde in het Oude Testament, jauh beda dengan is er een dosa groot verschil di met dalam zonde bahasa Greka, di In dalam het bahasa Grieks, perjanjian baru. in het Nieuwe Ya, Testament. paham saudara? Amin? Begrijpt u het? Ya, beda. Dat is een groot verschil. Ya. Kalau perjanjian lama, In het dosa Oude Testament, het woord zonde banyak artinya. heeft heel veel betekenissen. Tapi kita Maar wij, kita bataskan aja di die gaan dalam we perjanjian baru. even, we Ya. gaan alleen even in het Nieuwe Testament. Di sini dosa En hierin is het yang woord di zonde, mana kitab Roma waarin, maksud itu waarin Romeinen, dat we net hebben gelezen, mee bedoelt, artinya betekent hamartia, harmatia, meleset, afwijken of uitglijden. tidak kena sasarannya. Ja, dus de plank hebben gemist. Jadi kemelesetan itu Dus het afwijken, uitglijden udah cukup membuat manusia is voldoende om te zorgen dat de mens kehilangan kemuliaan Allah. de heerlijkheid van God zal gaan Dan verliezen. dosa ini saudara, En de zonde, dosa itu kalau orang banyak mikirnya membunuh, berzina, mencuri. vele mensen denken naar het woord zonde van je hebt iemand vermoord, je hebt in ieder geval gestolen, Iya kan? Berzina, overspel plegen atau menipu. of leugens. Tetapi hamartia, Maar harmatia, meleset, het afwijken, uitglijden, ya saudara, tidak kena sasaran. zal niet. Ja. Sasaran itu het doel. Itu pun juga sudah hamartia, sudah Ja, berdosa. dus dat je niet het doel hebt bereikt, dat is ook Ja. harmatia. Jadi kalau kita Dus als wij, harus ke sasarannya di sini saudara, ya sasaran ja, Allah. dus als wij dus het plank mislopen of af, Dit is het doel. ja, dan is dat het doel. Het doel waar God van ons vraagt, ya. Tetapi kalau kita Maar als mesti wij, ke sasaran kita, tetapi di sini kita sudah nyangsang, ja, dus als sudah we nyasar. naar die doel willen, maar als wij daarvan afwijken, uitglijden, Ini sudah yang dinamakan hamartia, Bapak Ibu. dan is dat wat net getekend wordt, dat is harmatia. Harmatia. Jadi tidak kena sasarannya, Dus men kan dus niet die doel bereiken. meleset. Men wijkt af. Jadi dosa itu Dus die zonde bukan yang kita mikir is niet wat wij denken. bunuh orang, Iemand vermoorden, perkosa orang, ja,
overspel of mencuri, te stelen. ya kan? Kalau kita tidak Als wij niet, melakukan apa yang Tuhan kehendaki, niet doen wat God van ons wil, itu pun juga sudah berdosa, Bapak Ibu. dan hebben we het ook hier over zonde begaan. Saudara mengerti saya maksud? Begrijpt u? Saudara paham? Begrijpt u het? Paham, amin Bapak Ibu? Kan orang pikir, wah Mensen denken- saya kan nggak membunuh, saya kan Ja, nggak ik ga toch mencuri. niet iemand vermoorden, ik steel niet. Ya kan? Tapi apakah Maar saudara melakukan apa yang Tuhan kehendaki minggu ini? hebben wij in deze afgelopen weken dat gedaan zoals God van ons verlangt? Saudara ngerti saya maksud? Begrijpt u wat ik Paham. bedoel? Begrijpt u het? Amin. Amin. Lagi nanti kalau saudara baca kitab Roma ya, En als u dus Romeinen gaat akhirnya Paulus lezen, mengatakan, en uiteindelijk zegt ya, Paulus, memang roh menurut tapi daging lemah ya kan? het geest wil, maar het vlees wil niet. Roh kita memang menurut, Onze geest wil wel, tapi manusia maar lama onze oude mens yang masih ada di dalam nog tubuh ini, in onze lichaam zich bevindt, itu merongrong kita terus. die juist ons achtervolgt, Dia selalu die elke menggoda keer kita. ons uitdaagt. Ya, sehingga Dat zelfs oleh karena kemelesetan ini, doordat wij uitwijken of Bapak afglijden, Ibu, broeders en zusters, akhirnya uiteindelijk kita kehilangan zijn wij, kemuliaan Allah. de heerlijkheid van God zijn we dan verloren. Tetapi di sini sebenarnya ya Bapak Ibu ya, Eigenlijk hier, broeders en zusters, telah kehilangan kemuliaan Allah. en missen de heerlijkheid van God. Sebenarnya di dalam teks aslinya, In het originele tekst, ya, itu ya di dalam bahasa Greka, in het Grieks, kata kehilangan itu ditulisnya missen sebagai husterio. in het Grieks is dat hysterio. Husterio. Hysterio. Ya. Het woord missen. Husterio itu artinya Hysterio betekent ya, bukan kehilangan, is niet het missen, tetapi kekurangan, Bapak Ibu. tekortkomen. Ya, kekurangan. Tekortkomen. Kekurangan. Ya. Of gebrek aan hebben. Saya nggak mengerti kenapa Ik bahasa begrijp Indonesia niet waarom het Indonesische vertaling bahasa Indonesia Het nggak Indonesisch. ditulis wordt niet geschreven. kekurangan, tetapi Tekortkomen, gebrekkig, bilangnya kehilangan. maar zegt missen. Ya. Tadi memang nggak kebetulan waktu Het is niet toevallig ya, Dave kita diskusi tadi ya. dat ik met broer Dave en ik Bagus tadi. waren in gesprek. Kita sharing Dat we samen delen bahwa hadirat Tuhan dat itu de nggak aanwezigheid van God. waktu Adam dan Hawa jatuh dalam dosa. Adam en Eva in zonde vielen. Ya, mereka banyak orang mengira bahwa Mensen, hadirat vele- Allah hilang. Vele mensen dachten dat de aanwezigheid van God op dat moment er niet meer was. Gitu kira-kira Dev ya. Zoiets ongeveer. Padahal apa? Terwijl eigenlijk Kurang, betul. het was tekort. Wah, ini kita satu roh ini Ja, kayaknya. we zijn één geest lijkt wel. Kekurangan, Tekort, husterio. hysterio. Ya. Husterio itu artinya Hysterio betekent ya, kekurangan gebrekkig of tekort atau tidak mencapai target. of niet het doel bereiken. Ya. Sama dengan kata Hetzelfde als het hamartia woord ini, Bapak. hamartia. Meleset, Het afwijken, uitglijden. tidak kena sasaran. Ja, dus kan niet die doel bereiken. Saudara masih ikut saya, amin? Kunt u mij Paham? begrijpen? Amin Bapak Ibu, ini penting ini. Want dit is heel erg belangrijk. Ini doktrin Dat pelajaran-pelajaran zijn ini leren die penting, saudara. heel belangrijk zijn. Penting untuk dipahami. Heel belangrijk om het te kunnen begrijpen. Saya harap juga En ya, ik hoop ook anak-anak kita di sini onze juga kinderen hier bisa mengikuti. die Ya. ook kunnen gaan volgen. Ini penting sekali, Want saudara. dit is heel erg Karena belangrijk. apa yang saya sharing ini Wat ik met u semua samen ada di deel, dalam Alkitab. staat ook in de Bijbel geschreven. Bukan nyomot sana nyomot sini. En het is niet dat ik van hier en daar het ga halen of heb gehaald. Benar-benar Maar het is waarlijk firman Tuhan het woord van God mengatakannya hal itu, saudara. dat heeft gezegd.
Jadi oleh karena dosa, Dus door die zonde kita ini kekurangan zijn wij gebrekkig aan kemuliaan de Allah. heerlijkheid van God. Kekurangan, Gebrekkig aan, kurang. tekortkomen aan, Kurang itu artinya tekortkomen aan of masih gebrek ada. aan. Amin. Dat betekent dus dat er nog wel iets is. Amin, Bapak Ibu. Amen. Ya, kita masih ada kemuliaan Allah, tapi Er is kurang. nog dus die heerlijkheid van God, maar we missen nog iets of tekortkomen. Gebrekkig aan. Nah, kalau kita tetap dalam dosa, En als wij nog steeds in die zonde zijn, tambah lama tambah kurang. dan wordt het steeds meer, dan wordt het steeds minder. Kalau tambah lama tambah kurang, En als het steeds minder wordt, kita jadinya apa, wat saudara? worden wij dan uiteindelijk? Anak setan. Ja, de kind van de Satan. Saudara paham nggak? Begrijpt u Saudara yang het? saya maksud? Kunt u mij volgen? Begrijpt u het? Oleh karena semua orang telah berdosa, Maar omdat de mens juist in zonde ya, dan telah kehilangan kemuliaan Allah. en de heerlijkheid van God hebben gemist of gebrekkig aan. Nah, kata berikutnya, kata yang harus En het kita volgende gali, ya kita harus lebih lagi belajar. Is dat, dat wij meer daarin moeten uitgraven of Yaitu leren, is kata dat kemuliaan. is het woord van Apa sih artinya kemuliaan? heerlijkheid. Apa sih artinya Wat kemuliaan? betekent Kita sering heerlijkheid? bicara, kita sering ngomong En kemuliaan. vaak hebben we over het woord Kita tadi heerlijkheid. nyanyi lagu We zingen de liederen. ada kemuliaan Allah juga. Daar is ook bij de liederen zien we ook het woord tevoorschijn komen. Heerlijkheid. Datang dalam gunung kudusmu. Ik kom tot uw heilige berg. Cuma sayang tadi kita nggak sampai. Maar het is jammer dat we, nyanyinya nggak komplit. ja, dat het lied niet compleet is. Cuman nyanyinya tadi cuma haleluya aja kita nyanyikan. Ja, dat we alleen maar halleluja zongen. Tapi kalau tadi teks yang awalnya gitu, Maar het begin van de tekst. ku datang dalam Ik kom gunung kudusmu, ya kan? tot uw heilige Di berg. dalam kemuliaan Tuhan. In de heerlijkheid van Gimana? God. Gimana tadi lagunya? Mel? Ku datang dalam gunung kudusmu, ya kan? Dalam kemuliaan Tuhan. Sebenarnya apa sih kemuliaan itu, Bapak Ibu? Wat is eigenlijk de heerlijkheid? Het woord heerlijkheid. Kemuliaan itu artinya, Bapak Ibu, Heerlijkheid betekent, broeders en zusters, karakter atau hakikat Tuhan yang sempurna. de karakter van God. Ya, yang Volmaakte karakter van God. hakikat Tuhan. De karakter van God. Ya, hakikat atau karakter Allah yang sempurna. De volmaakte karakter van God. Kemuliaan itu artinya Heerlijkheid keagungan betekent Tuhan, de grootheid van God. pancaran keindahan, De heerlijkheid of de mooiheid van God. kekudusan. Heiliging. Ya, kemuliaan itu, Bapak Ibu, Heerlijkheid ya itu menunjuk laat zien kepada kebesaran Tuhan de grootheid van God. yang dinyatakan melalui kehadirannya, Juist te zien door zijn aanwezigheid. perbuatan-perbuatan ajaib Tuhan, De buitengewoon, de bijzondere dingen die hij heeft gedaan. serta ciptaan Allah yang kekal, En de schepping ya, yang kekal, eeuwig, eeuwig, dat eeuwig is. yang tidak berasal dari dunia, Bapak. Die niet van de wereld komt. Ya, itu En dat is definisi arti kata definitie van dari kemuliaan. het woord heerlijkheid. Nah, keadaan manusia ini yang En berdosa, de situatie van de mens die in zonde is. ya, keadaan kita yang berdosa, Bapak Ibu, Onze situatie die in zonde, itu membawa dat brengt ons, manusia dat brengt de mens pada kehidupan naar een leven yang tidak sesuai dengan standar dat niet voldoet aan de normen Bapa die de kehendaki Vader wil, untuk dimana kita miliki, Bapak. die wij hebben. Ya, nah ini yang menyebabkan En dit zorgt manusia dat de mens tidak memiliki kehidupan geen leven hebben sesuai dengan kehendak Allah. en naar de wil van God. Ya, ini yang En membawa dit brengt manusia de mens tidak memiliki om niet kemuliaan Allah. een heerlijkheid van God te hebben. Ya, karena Want keadaan kita yang masih onze situatie di dalam dosa. die nog in zonde is.
kehidupan yang direncanakan oleh Allah Het leven dat gepland is door pada God awalnya ya Bapak vanaf Ibu, het begin pada masa penciptaan. naar zijn schepping. Allah itu merencanakan kita God heeft dus die plan voor ons supaya gemaakt, kita ini memiliki kehidupan zodat wij een leven hebben yang memancarkan kemuliaan Allah, die de heerlijkheid van God laat zien of openbaart. memancarkan Laat zien keagungan Tuhan, de grootheid van God. ya, memiliki hakikat atau karakter seperti Allah yang sempurna, Te hebben die volmaakt is. yang semuanya itu En dat Bapak Ibu alles, broeders en zusters, diperagakan oleh Tuhan door de Yesus Heer Jezus is gedragen. yang sudah di Tuhan Yesus yang sudah hidupkan 2000 tahun yang lalu. Die de Heer Jezus 2000 jaar geleden had doen leven. Tuhan Yesus telah De Heer memberi Jezus contoh bagaimana liet mestinya. dus zien hoe wij eigenlijk moeten gaan doen of leven. Beda Bapak Ibu. Een groot verschil Beda dengan Adam yang pertama. met de eerste Adam. Karena Yesus dibilang Adam yang kedua ya kan? Want de Heer Jezus was als tweede Adam genoemd. Ya sebenarnya bukan kedua. Eigenlijk niet de tweede Adam, Adam yang terakhir. eigenlijk de laatste Adam. Ya. Adam pertama Eerste yang Adam jatuh dalam die dosa. in zonde is Yesus sebagai gevallen. Adam yang terakhir Jezus is de laatste Adam. menunjukkan kemuliaan Allah. Amin Laat Bapak Ibu. zien de heerlijkheid van God. Tetapi Amen. Adam yang pertama Maar de eerste Adam ya, yang jatuh dalam die dosa in zonde is gevallen dan jelas en heel duidelijk dampak ya, het effect daarvan dampak dari mana Adam pertama van de eerste Adam di mana dia waarin hij mengenakan tata laksana kehidupan yang tidak sesuai dengan Allah kehendaki. dat hij liet zien het levensstijl dat niet overeen is met die van God. Ya, dan dampak En het effect dari daarvan, kejatuhan Adam van de zondeval van Adam, akhirnya anaknya Bapak Ibu uiteindelijk is zijn zoon, si Kain Kain, ya, dia yang hij membunuh vermoordde dus adiknya. zijn broer, Abel. Ya, adiknya Zijn broer dibunuh. werd vermoord. Ya, pembunuhan manusia pertama kali. De eerste moord van de mens, Ya, di mana kakak membunuh adiknya. waarin hij dus zijn Broertje vermoord. Ya, makanya En saudara, daarom, ada yang bilang kan, men zegt, 1/4 manusia di bumi dibunuh 1/4 van de mens wordt vermoord oleh si Kain. door Kain. Ya, karena mereka cuma berempat kok. Want ze zijn met z'n vieren. Ya, Adam, Hawa, Adam, Eva, Kain, Kain Habel. en Abel. Nah, kalau Kain membunuh Als adiknya, Kain dus zijn broertje heeft vermoord, een kwart, een 1/4 kwart daarvan waktu itu di bumi werd dus dibunuh. in de wereld toen dus vermoord. Ya, saudara, Bapak Ibu, Broeders en zusters, ini situasi dit is een sewaktu situatie Adam dan Hawa waarin toen Adam en Eva diusir dari Eden, weggejaagd werd bij Eden. ya, dan akhirnya En uiteindelijk mereka hidup di dalam leefde men dosa, di dalam in de zonde, keadaan in de situatie di mana mereka waarin zij ya kekurangan hadirat Tuhan. tekort kwamen in de aanwezigheid van God. Kekurangan Tekort kwamen, bukan berarti dat betekent niet hadirat Tuhan sudah tidak dat de ada. aanwezigheid van God er niet meer was. Masih, Maar die is er cuma nog. kurang. Maar het was nog tekort. Dan Tuhan tidak menghendaki halnya begitu, saudara. En God wil dat niet toelaten. Ya. Tindakan Kain membunuh adiknya Ja, de situatie waarin saudara, hij zijn broertje ging ini vermoorden. adalah tindakan yang tidak memancarkan kemuliaan Allah. Dit laat niet zien de heerlijkheid van God. Dan ini adalah contoh En dit is een di voorbeeld mana manusia telah waarin de mens kehilangan kemuliaan Allah. de heerlijkheid van God dus tekortschiet of mist. Akhirnya manusia tidak En hidup uiteindelijk leeft de mens sesuai pikiran dan perasaan Allah. de gedachten en de gevoelens van God. Ya. Dan semua manusia, En Bapak Ibu, ieder mens, broeders en ya, zusters, semua manusia, ieder mens, sehebat manusia
sekudus-kudusnya manusia di dalam perjanjian lama, Hoe geweldig of buitengewoon de mensen waren in het Oude Testament. Bapak Ibu, mereka belum Broeders en zusters, memperoleh kemuliaan Allah. Ngerti nggak? Ja, Hoe begrijp je wat ik zeg? ja, maar ik dacht dat je verder ging. Was de mens dus niet de heerlijkheid van God verloren? Jadi manusia yang di Dus dalam de perjanjian mens in lama, het Oude Testament, sekudus-kudusnya hoe mereka, heilig men ook was, sesaleh-salehnya mereka, hoe vroom men ook was, ya Bapak Ibu, kita lihat kan en wij kunnen zien, nabi-nabi yang besar, ja, de grote profeten, kayak Yesaya, zoals Jesaja Raja Daud, en David, ya, banyak pokoknya di dalam perjanjian lama. heel veel mensen in het Oude Saya Testament. mereka masih ada kekurangan Men kemuliaan is Allah. nog, schiet nog tekort wat betreft de heerlijkheid van God. Nah, kita di dalam perjanjian En baru wij ini, Bapak in Ibu, deze Nieuwe Testament, kita diberikan kesempatan, ons is dus die gelegenheid gegeven, diberikan kesempatan de oleh gelegenheid door God gegeven, ya, Bapak Ibu, agar kita opdat wij dapat mencapai kemuliaan Allah. de heerlijkheid van God daarin kunnen gaan inwerken. Jadi sebenarnya kalau orang nanya, orang Dus bilang, als iemand vraagt, ya, banyak pertanyaan-pertanyaan. heel veel vragen, Ya, kenapa kok gereja belum bisa bersatu? waarom kan een kerk nog niet eens zijn? Ya, jangankan gereja hamba Laat Tuhan staan juga de belum kerken, bisa. zelfs de dienstknechten van God zijn nog niet één. Kenapa masih ada Waarom zijn er peperangan? nog oorlogen? Kenapa manusia masih jauh hidup dari Waarom Tuhan? leeft de mens nog ver van God? Kenapa ada Waarom penderitaan? is er nog lijden? Kenapa tidak ada keadilan? Waarom is er geen rechtvaardigheid? Enzovoort, enzovoort. Enzovoort, enzovoort. Ya, saudara, sebenarnya simpel aja jawabannya. Is de antwoord daarop heel simpel? Jadi kalau kita masih sering di rumah berantem, Dus als zij nog thuis alleen maar ruzie hebben, di sini siapa yang masih berantem di rumah? wie is hier thuis onder ons die Jangan alleen maar jangan angkat tangan Bapak Ibu, Ja. ya. Jangan angkat tangan. Tuhan tahu sendiri. Ja, u hoeft uw handen niet op te heffen. Siapa yang sering ngeluh-ngeluh, ngomel terus? Wie onder ons gaan alleen maar mopperen of zeuren? Ini nggak bagus, itu nggak Dit is niet bagus. mooi, dit is niet goed. Ya. Karena kenapa Bapak Want Ibu? waarom, broeders en Karena zusters? Want semua dari kita belum menemukan ieder van ons heeft nog kemuliaan Tuhan. geen Amin, Bapak Ibu. heerlijkheid van God Ja. te hebben ontmoet. Hanya mereka yang mengenal keselamatan di dalam nama Tuhan Yesus. Die de redding hebben gevonden in de Heer Jezus. Hanya mereka yang Alleen zij benar-benar die waarlijk mengerjakan keselamatan. jagen naar de behoudenis. Ya, mereka yang benar-benar Zij die waarlijk menjaga pikiran dan perasaan waken over de gedachten en gevoelens dari Bapa di van de surga. Vader in de hemel. Saudara, kita diberikan potensi, Wij hebben die potentie kita gekregen. diberikan peluang dari Bapa di Wij surga hebben de gelegenheid gekregen van de untuk Vader menemukan kemuliaan Allah yang om de hilang. heerlijkheid van God die wij hebben gemist weer te mogen vinden. Karena di dalam ayat berikutnya, ayat Want de yang volgende ke-24, In vers Ja. 24. oleh kasih karunia telah dibenarkan dengan cuma-cuma karena penebusan dalam Kristus Yesus. Ja, Romeinen 3 vers 24. En worden om niet gerechtvaardigd door zijn genade, door de verlossing in Christus Jezus. Haleluya. Halleluja, broeders en zusters. Ya. Puji Tuhan. Terima Prijs kasih God. Bapak di Dank u surga. wel, Vader in de hemel. Oleh karena semua orang telah berbuat dosa Omdat vele mensen die zonde hebben begaan. dan semua dari kita En dat ieder van ons pernah berbuat dosa hebben wel eens zonde begaan. dan kita semua kehilangan En wij missen allen ya, kemuliaan Allah. de heerlijkheid van God. Tapi Bapa di Maar surga de Vader in de hemel menjanjikan kepada kita belooft aan ieder van ons oleh kasih karunia, door zijn liefde en genade, oleh karena anugerah, door zijn genade, kita dibenarkan dengan worden gratis wij gratis dat gerechtvaardigd. karena penebusan Door de di dalam verlossing
Tuhan Yesus in de Heer Kristus. Jezus Christus. Kita masih diberikan kesempatan Bapak Ibu. Heeft Hij Ja. ons nog die gelegenheid Mari gegeven? kita Laten wij gunakan, kita het in daad masuk brengen di dalam perjamuan kudus pada hari ini Bapak vandaag Ibu. ook deelnemen aan de avondmaal. Bukan dengan sesuatu yang apa namanya yang kita kebiasaan kita En lakukan. niet door de gewoonte, door de routiniteit. Ya, kita lakukan bukan karena rutin. Nee, we doen het Ja. niet omdat het routiniteit is. Kita pagi hari ini, Vandaag, ayo, peluang yang Tuhan berikan bagi kita, kesempatan yang de Tuhan masih berikan. gelegenheid die de Heer aan ons heeft gegeven. Kita masih memiliki potensi Dat wij een potentie hebben untuk menemukan, om untuk mengalami te ervaren kemuliaan Allah. de heerlijkheid van God. Ya. Setiap dari kita diberikan potensi Bapak Ibu Ieder van ons heeft Hij een potentie gegeven untuk menemukan kemuliaan Allah om de yang hilang. heerlijkheid van God die wij missen, dat weer te mogen ontvangen Asal of te kita vinden. jangan menyia-nyiakan Als we het maar niet kasih karunia Tuhan Yesus. de genade van God daarin, Ya Bapak Ibu, tapi kita mengejarkan Bisa. keselamatan kita. maar wij jagen naar onze behoudenis of redding. Ingat, Weet, kemuliaan Allah itu de belum hilang, heerlijkheid van God is belum nog niet verdwenen. belum Is nog niet, lari dari kita. is nog niet weg van ons. Cuma tadi yang saya senang Maar het is waar ik dus heel blij mee kata was. dari kekurangan itu Bapak. Wat betreft het woord van tekortkomen, Usterio, hysterio, ya, kurang, tekort. tapi sebenarnya masih ada. Maar er is nog. Mari kita berikan hidup kita Laten we ons een leven untuk kita geven. lebih lagi menambahkan, Omdat we steeds meer, menambahkan, Meer. menambahkan steeds meer en meer kemuliaan Tuhan de dalam heerlijkheid van God hidup kita. in ons leven te nemen. Amin. Amen. Haleluya. Bapak Ibu, kita masuk dalam Broeders en perjamuan zusters, kudus. wij gaan Saya deelnemen aan de undang Mas avondmaal. Andreas Ik Linda, nodig uit moeder Andreas en Melissa untuk kita persiapkan diri om onszelf klaar te maken di dalam mengambil bagian. om deel te kunnen nemen aan de avondmaal. Bapa di surga, Vader in de hemel, hamba berhenti pagi hari ini uw dienstknecht hier stond met het untuk woord memberitakan kebenaran firman. om naar de waarheid van het woord. Dan kami hanya mendengar sebagian dari kebenaran En we firman. hebben alleen het deel van uw woord waar uw waarheid Tetapi wordt sesungguhnya Maar waarlijk, banyak harta er zijn nog veel bezit di dalam kebenaran firman. in het woord van u. Berikan kami sisa hidup kami ya Tuhan. Voorzien ons, Heer, de rest van ons leven. Untuk di mana kami lebih lagi Opdat wij meer menggali, dat uitgraven, menemukan te ontmoeten, kemuliaan yang de Bapa heerlijkheid telah sediakan bagi kami die masing-masing. uw Vader voor ieder van ons heeft klaargemaakt. Sehingga kami Opdat wij berkenan di mata. behagen mogen zijn in uw ogen. Kami tidak hanya hidup sebagai beragama, En dat we niet alleen als religie rutin daarin di leven, dalam routine, melakukan keagamaan kami. en dat we als een routine in Tetapi het kami onze benar-benar geloof ingin menemukan maar dat we ook waarlijk, Heer, dat mogen ontmoeten apa yang hilang di dalam hidup kami. wat mis is gegaan in het leven wat wij verliezen. En dat is u, Heer, Pancaran keindahan-Mu, uw grootheid, Heer. mari Roh Kudus Kom, Heilige Geest, lawat setiap kami. wees met een ieder van ons. Kami mengambil bagian di dalam perjamuan. Voordat wij deelnemen aan de avondmaal. Engkau telah menegur kami, Dat u, Heer, tot ons heeft Engkau gesproken. telah mendidik, Dat u ons daarin, Heer, zal Engkau telah mengajar kami, onderwijzen, Heer. sehingga kami fokus kami ya, Omdat wij ons gefocust gericht zijn, Heer. untuk benar-benar Om waarlijk sampai kepada sasaran, tot, Heer, daar waar u wilt. mencapai ke sasaran yang dimana Engkau telah berikan bagi kami. Dat u aan ons heeft gegeven, Heer. Kami mengucap syukur untuk Tuhan Yesus. En wij danken u, Heer, voor de Heer Jezus. Terima kasih Tuhan Dank u wel, Vader. atas contoh, atas dimana Engkau telah memperagakan kehidupan, Dank u wel, Heer Jezus, voor dat u als voorbeeld, yang Heer, dimana semestinya kami harus juga peragakan. dat wij eigenlijk ook, Heer, die voorbeeld moeten nemen. Mari Bapak Ibu kita siapkan
dari Tuhan kami Yesus En de Kristus. liefde van onze Heer Jezus Christus. Penderitaan dan kematian yang keji yang dilakukan, yang diperoleh oleh Tuhan Het kami. lijden en het sterven, Tidak bisa kami bayar, ya Tuhan. en dat kunnen wij niet terugbetalen. Tidak dapat kami mengembalikan betapa besar kasih-Mu, Hoe groot uw liefde is. hati-Mu yang mulia, En uw hart, Heer, dat zo zuiver is. pengorbanan-Mu En uw offer, yang telah menyelamatkan die ons doet redden. setiap dari kami. En ieder van ons, Kami yang ada di gedung ini ya Tuhan. wij die hier fysiek aanwezig Dan zijn, juga bagi teman-teman saudara kami melalui live stream, maar ook zij die hier via de livestreaming ons volgen. melalui perjamuan kudus ini pagi hari ini. En Heer, door deze avondmaal Kami ingin lebih lagi mendedikasikan hidup kami di willen wij meer, Heer, onze leven, Heer, in uw handen leggen. Dan kami ingin mengucap syukur terima kasih Bapa En wij willen u danken, Vader, atas karya penebusan voor het werk, Heer, dari anak tunggal-Mu. van uw enige geboren Zoon. Terima kasih Dank u wel atas tubuh dan darah voor het bloed en het lichaam yang telah Kau curahkan, Kau telah berikan bagi dat kami. u het heeft gegeven aan ieder van ons. Firman Tuhan mengatakan Bapak Ibu, sebab apa yang telah kuteruskan kepadamu jemaat Rotterdam telah aku terima dari Tuhan, yaitu bahwa Tuhan Yesus pada malam waktu Ia diserahkan mengambil roti, dan sesudah itu Ia mengucap syukur atasnya. Ia memecah-pecahkan dan berkata, inilah tubuhku yang diserahkan bagi kamu. Berbuatlah ini menjadi peringatan akan aku. Want wat ik heb van de Heer ontvangen, gemeente Rotterdam, wat ik u ook heb overgeleverd, dat de Heer Jezus in de nacht waarin Hij werd verraden, brood nam en nadat Hij gedankt had, brak Hij het en zei, nee, eet dit, is mijn lichaam, dat voor u gebroken wordt. Doe dat tot mijn gedachtenis. Mari Bapak Ibu kita angkat roti di tangan kanan atas kita, Laten wij het brood nemen aan onze rechterhand. dan kami berterima kasih Bapak Surgawi En wij danken u, Vader in de hemel, atas karya voor het werk penebusan dari Tuhan Yesus. en de verlossing van de Heer Jezus. Terima kasih Tuhan, Dank u wel, Heer, di mana Kau telah menderita dan mati di Golgota. dat u aan Golgotha heeft moeten lijden, maar ook Kau telah sterven. memberikan tubuhmu, Dat u uw lichaam heeft gegeven. dan melalui roti yang menjadi lambang dari tubuhmu ini, En door het brood dat symboliseert uw lichaam, kami percaya wij geloven jikalau kami memakan roti yang menjadi lambang dari tubuhmu dat ini, wanneer wij eten het brood dat symboliseert uw lichaam, kami akan memperoleh kesembuhan ilahi. dat wij, Heer, mogen de genezing hier mogen ontvangen. Kami akan dilepaskan dari segala kutuk dosa, En dat wij bevrijd, verlost mogen zijn van elke dan vloek. kami akan memperoleh hidup yang kekal. En een eeuwige leven mogen ontvangen. Dan inilah roti yang menjadi lambang dari En tubuh dit is Yesus. het brood dat het symboliseert het lichaam van Jezus. Mari gereja Tuhan, Laten wij gemeente van God, jemaat, kita makan roti ini di dalam nama Tuhan. laten we het eten in de naam van de Heer Jezus. Demikian juga yang mengambil cawan sesudah makan lalu berkata, cawan ini adalah perjanjian baru yang dimateraikan oleh darahku. Perbuatlah ini setiap kali kamu meminumnya menjadi peringatan akan aku. Evenzo nam hij ook de drinkbeker na het gebruik van de maaltijd en zei, de drinkbeker is het nieuwe testament. In mijn bloed, doe dat zo dikwijls als u die drinkt, tot mijn gedachtenis. Mari Bapak Ibu kita angkat cawan anggur Laten wij de beker di nemen tangan kanan atas kita. aan onze rechterhand. Dan kami mengucap syukur terima kasih Bapa di surga En wij danken u, Vader in de hemel, atas kasih-Mu yang sangat istimewa. dat uw liefde dat zo mooi Yang is, mana die Kau zo telah memberikan is, anak tunggal-Mu dat u uw enige geboren Zoon heeft gegeven, yang mati die is gestorven di Golgota. aan Golgotha. Kami berterima kasih Tuhan En Yesus wij danken u, Heer Jezus, atas darah yang telah Kau curahkan voor pada het kami. bloed dat u aan heeft gegeven aan Kami ieder van percaya ons. jika kami meminum anggur yang menjadi lambang dari darah-Mu, En wij geloven dat wanneer we het wijn drinken, dat symboliseert uw bloed. darah yang telah dikorbankan oleh Tuhan Yesus, En het bloed dat is geofferd door de Heer Jezus, penuh dengan pengampunan, vol is van vergeving. darah perjanjian yang telah ditumpahkan oleh Tuhan Het Yesus, belofte bloed dat is gegeven door de Heer Jezus, penuh kuasa kehidupan. vol is van het kracht van het
Sehingga alam maut tidak dapat menguasai umatmu. Dat zelfs de dood niet de macht heeft over uw volk. Dan inilah anggur yang menjadi lambang dari En darah dit is het Kristus. wijn dat symboliseert het bloed van Jezus. Mari jemaat Tuhan, Laten wij gemeente van God kita minum di dalam en nama drinken Yesus. in de naam van Jezus. Mari kita katakan karya terbesar. Terbesar. hari ini merayakan Hari Ibu. Amin. Moederdag. Ya, Moederdag. Kita tepuk tangan dulu untuk ibu yang ada di tempat ini. Voor de moeders die hier aanwezig zijn. Dan dengan hormat saya mohon untuk maju ke Ibu-ibu depan. maju. Ibu, Mogen de vrouwen naar voren komen. Steni, Risma, Risma, Ratna. Ratna, Ahmed. Ada sesuatu Ja. ada hits yang Ya, harus ada hits. kita ingin berikan Die wij willen geven. sebagai tanda kasih kita. Teken Amin, van Bapak Ibu. liefde. Ya, Broeders en zusters. tanpa ibu-ibu yang istimewa Zonder de mooie yang ada di depan kita ini, Bapak die Ibu, hiervoor staan. kita nggak ada di sini. Amin. Ja, zonder hen. Tanpa Risma juga nggak ada di sini. Zonder Masih Risma zal ik zo hier zijn. tanpa Kees, Zonder Kees. Abed, Kees. tanpa Abed, Oh Kees ja, zonder dari si kamera, Zonder bikin Abed, ya. video. Amin. Is Ya, Kees het kan ada luar biasanya. Ja, maar er is iets buitengewoon. Tanpa Ratna, Zonder ze anak-anak nggak pada ke sekolah. gaan de kinderen naar school. Pasti ada Er is altijd sesuatu wel een reden yang istimewa. dat buitengewoon is of iets Tanpa bijzonders. Sesteni, Zonder Bapak Sesteni, Ibu, broeders en ya, zusters. kita akan berkati. Aman, ya. Dan juga buat ibu-ibu yang di Maar rumah ook voor hen thuis. pagi hari ini, Vandaag. selamat Hari Ibu. Ja, en gezegende moederdag Saya akan mendoakan bagi zal ik voor de vrouwen yang ada bidden. di tempat ini. Ook zij die hier aanwezig Nah, zijn, mari kita membawa ibu-ibu dat we de vrouwen brengen lebih lagi kunnen. di dalam hadirat Tuhan. En dat zij meer in de aanwezigheid van God zullen zich bevinden. Want dat is wat wij nodig hebben, de vrouwen. Kalau kita mau keluarga, kita mau rumah tangga, berkati, ya, ayo kita undang hadirat Tuhan. Laten wij de heerlijkheid van God zoeken. Jangan kita lari dari hadirat Tuhan. Dat wij niet vandaar ver weg zijn. Ya. Kita saat ini datang dalam hadirat-Mu yang kudus, Bapak di Laten sini. we in de heerlijkheid blijven van God. Kami mengucap syukur Dat wij ons di danken mana pagi hari ini, aan deze dag. Moederdag, Moederdag. kami boleh membawa setiap ibu-ibu, Dat wij iedere moeder, setiap istri, oma, vrouw, mama, mama. pagi hari ini ya Tuhan. Deze Kami dag mendedikasikan kehidupan mereka di dalam tangan.
tenggelamkan mereka di dalam hadirat-Mu yang kudus. Dat zij in uw heerlijkheid opgenomen mogen worden. Kunci mereka di dalam kasih anugerah-Mu ya Tuhan. Dat u omarmen. Sehingga mereka hanya berfokus kepada Tuhan Yesus dan kerajaan. Zodat zij hun focus richten op uw Dan koninkrijk. kami bersuka cita Wij willen atas blij zijn hadirat ibu-ibu di tengah-tengah kami ya Tuhan. op de heerlijkheid die u hier over hun allen. Kiranya Kau akan memberkati mereka di dalam rumah tangga mereka, Dat u hen zegen di dalam keluarga, pekerjaan, werk, pelayanan, apapun yang mereka lakukan. wat zij maar ook doen. Mereka boleh menjadi biji mata-Mu. Dat zij uw oogappel mogen Dan zijn. kemuliaan Tuhan En uw heerlijkheid turun bagi mereka. op hun neerdaalt. Turun Kau memakai setiap tangan-tangan kaki mereka ya Tuhan. Ieder hand, voet die u gebruikt. Setiap pikiran dan perasaan mereka Gedachten en gevoelens. Kau memenuhi oleh kemuliaan. Dat u hen vult met alles. Sehingga mereka hidup penuh dengan kemuliaan Allah. De heerlijkheid in volheid mag laten zien. Terima kasih Bapak Saudara. Dank u. Kami berdoa sekali lagi, kami mendedikasikan Wij leggen die dan di dalam nama Tuhan kami Yesus Kristus kami berdoa dan ucap syukur. in naam willen we u bidden. Amin. Ada sesuatu ya, kita berikan. Thank you ya. Mari Bapak Ibu kita bangkit berdiri sebelumnya. Terima kasih Bapak Ibu yang sudah memberikan persembahan. Dank u wel voor hen die al de offer hebben gegeven. Dan saudara kita akan bangkit berdiri, kita akan menyanyikan lagu kita terus dalam doa. Laten we dit gaan zingen voor Ku jou. datang dalam kubur kudus. Ayo Bapak Ibu kita bangkit berdiri. Kita nyanyikan lagu ini sebagai doa kita. Amin. Dat deze lied dat we als gebed gaan zingen. Amin. Biar kehidupan kita dipakai oleh Tuhan. Amin Bapak Zijn Ibu. leven gebruikt wordt door u. Untuk memuliakan Tuhan. De Heer verheerlijken. Ayo Bapak Ibu kita akan ku datang.
terimalah berkat dari Bapa di Ontvang sorga. de zegen van de Vader. Pulanglah dengan damai Ga sejahtera. heen met vrede. Kasih karunia dari Tuhan De Yesus. liefde, genade van de Heer Dan Jezus. persekutuan yang indah bersama-sama dengan Maar Tuhan ook gemeenschap met de Heilige boleh Geest. menyertai saudara. Dat over ons zal ontfermen. Melalui dari tempat Vanuit ini deze plaats sampai tot selama-lamanya. in Di eeuwigheid. dalam nama Tuhan In de naam Yesus, van de semua Heer kita Jezus katakan. zeggen wij Amen. Amen.